enfants. Aujourd'hui, on va faire un peu de communication pour les débutants. بالنسبة اللي متعاد اللي غيبداو في الفرنسية ولا اللي مازال ما كيعرفوش ينطقوا شي بالفرنسية. حنا دابا بغينا نسولو شخص على السمية ديالو. غادي سولمون بور لي ديبيوتون، يعني اللي عارف هادشي ما سي با اوبليجي باش يشوف هاد الفيديو. انا بغيت نسول شي شخص، عندي واحد الشخص هدايا بغيت نتعرف عليه، نسولو على سميتو. شنو غادي نقول ليه؟ tout simplement, je vais lui demander comment tu t'appelles. Comment tu t'appelles? Ou bien je vais dire نقول tu t'appelles comment? Tu t'appelles comment? كان هاد الشخص كبير عليا هنا خصني نستعمل يعني je dois utiliser des formules de politesse. خصني نستعمل لا politesse، يعني بحال نقول خصني نسولو يعني باحترام، نستعمل الصواب. كاين شي واحد كبر مني غادي نقول ليه، ما نقولش ليه كومون تو، هذيك تو غنحيدها، ما نقولش كومون تو تابيل، غنقول ليه كومون vous vous appelez. Comment vous vous appelez? Alors répétez. Comment vous vous appelez? Ou bien vous vous appelez comment, monsieur ou bien madame? Vous vous appelez comment? Alors عندنا دو فورمول. كاين شي واحد قدنا هكا فلاج بغينا نسولوه شو سميتك، كنقول له comment tu t'appelles. Comment tu t'appelles. كاين شي واحد كبير، شخص كبير، قلنا خصنا نستعملوا une formule de politesse اللي هي vous. نقول له comment vous vous appelez ou bien vous vous appelez comment. D'accord. ندوزو la deuxième question. بغيت نسول مثلا على السن ديالو، l'âge. Par exemple, quel âge as-tu? Quel âge as-tu? Quel âge as-tu? كان شي شخص كبير نقول له quel âge avez-vous? Quel âge avez-vous? Ou bien vous avez quel âge? Vous avez quel âge? Ou lui va te répondre. Par exemple, j'ai 40 ans. إلا كاين سولتي شي واحد صغير مثلا قدك في لاج، قلتي لي مثلا quel âge as-tu؟ يقدر يقول مثلا j'ai par exemple 12 ans. داكوغ. اذا دائما الشخص اللي كبير نحاولوا نستعملوا هذيك vous comme formule de politesse. بغينا نسولوا الشخص على سميتو كنقول ليه comment tu t'appelles ou bien comment vous vous appelez. بغينا نسولوا على السن ديالو quel âge as-tu ou bien quel âge avez-vous ou bien vous avez quel âge. إلا كان شخص كبير نقول ليه vous avez quel âge ou bien quel âge avez-vous. داكوغ. بغيت نسولوا على السكن في ساكن. كان قدي غنقول ليه tu habites où? Tu habites où? كان كبير غنقول ليه vous habitez où? Ou bien vous habitez dans quelle ville? Ou bien dans quelle ville vous habitez? D'accord? Ou bien dans quelle ville tu habites? Par exemple شي واحد تلاقيتيه في مخيم ولا هادي بصاحبك بغيتي تسولو فاش مدينه ساكن، تقولي par exemple tu habites en quelle ville? Ou bien en quelle ville tu habites. D'accord. بغيت نسولو على الجنسيه ديالو، يعني واش مغربي امريكاني، غنقول مثلا quelle est ta nationalité? Quelle est ta nationalité? Ou bien كان كبر مني غنقول ليه quelle est votre nationalité? Quelle est votre nationalité? D'accord. دابا بغيت نسولو على اليوبي، لي لوازير ديالو، الهوايات ديالو. داكوغ. اذا كان دري صغير قدي غنقول ليه مثلا quels sont tes loisirs? Quels sont tes loisirs? يعني qu'est-ce que tu aimes faire pendant le temps libre ou bien pendant ton temps libre. يعني شنو كتبغي دير في وقت الفراغ ديالك. quels sont tes loisirs. كان شي شخص كبير غادي نقول ليه quels sont vos loisirs? Quels sont vos loisirs? Par exemple, le dessin, le voyage, par exemple, regarder des films, lire le Coran, lire des romans, d'accord? إذا كنتمنى أن يعني هاد الحصة هذه تكون أكثر إفادة لكم، وكنتمنى أنكم يعني تحاولوا توظفوا هاد الجمل اللي قلت في الحياة اليومية ديالكم، لأن الفرنسية لا تكتسب عن طريق الحفظ ولكن تكتسب عن طريق الممارسة على براتيك. داكوغ. نعاودوا بعجالة. برومييرمون بغيت نسول شي شخص على السمية ديالو
كان صغير نقول comment tu t'appelles كان كبير نقول comment vous vous appelez بغيت نسولو على لاج كان صغير نقول quel est ton âge كان كبير نقول quel est votre âge ou bien quel est votre âge d'accord إلا كان كبير بغيت نسولو على السكن ديالو tu habites où ou bien tu habites dans quelle ville كان شخص كبير نقول vous vous habitez où ou bien vous vous habitez dans quelle ville d'accord بغيت نسولو على الجنسية ديالو quelle est ta nationalité إلا كان شخص كبير نقول quelle est votre nationalité بغيت نسولو على الهوايات ديالو يعني شنو كيدير في وقت الفراغ ديالو نقول ليه باغ اكزومبل quels sont tes loisirs إلا كان شخص كبير نقول ليه quels sont vos loisirs. Alors كان معكم مراد كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.